Bon tardi, bon tardi, fans por tur. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Bonaire. Weta ki dia? Jesus sea, weta shete, lucky seven amo. Aweta djaweps kaba shete di mei di aña 2020. Mas su klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo esto nechi gesto di Jurison Profar pa e muchanan di Banda Bou. Hesus sea! Mira ki Jurison Profar a relagá un kantidat di kos pa e muchanan di Banda Bou i tambe paketenan ku nan por a bai kas pa nan mayornan kuné. Mas ku klaro, mas deporte bida 24.7 Ay mama! Federashon di Sòftbòl Ku programa adaptá pa 2020, e palabra di siman yama E Normal Nobo. Sí, sí, E Normal Nobo. Esei ta e palabra di siman mas ku klaro. Mas di deporte mi 94.7 Bob El Come Dulce Abreu ta interesá pa kumpra Leones di Caracas, e ex big leaguer. Uhum. Aya bandanan mi por bisa bo tambe ku tur kos ta pretendé, of tur kos ta kasi kla Pa Bundesliga, e prome liga pa cuminsa drai aña na Alemania, mas cu claro, uhum, Barcelona mester tene cuenta cu tin varios caiman tras di Lautaro Martinez, segun nan ta informa. Tur cos ta mustra tambe cu el pistolero Suarez ta cla pa hunga bek pa ekipo di Barcelona. Nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo, bon skit bon bay nunca minda, paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duro! Sinta stret! Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal ta sta waña pitin pam pum! Bala bala! I nos ta bek den un seshon di deporte. Bon apetit, bo ta bai kome ora aki. Bon probecho pa bo kabe kome kaba mas su klaro. Pa tur esnan ku ta saluda un pon revashon i si bo a siña e ruman pa bien bai bolo bin tur kos bon abri bo fecha natal awe ku ta shete kaba si shete shete di mei di aña 2020 tras di kòntròl Feliciano da Silva piloto e portoges autentiko i bo sirbidor Watty Cristobal Sandoval Emerenciana di mundu Jurison Profar tremendo pa e muchanan di Banda Bou. El a yuda ku material di beisbòl i tambe traha pakete pa bários famia, segun nan ta informá. Nan ta bisa ku e eks pelotero di Lagoon Stars, ku ta Sherwin Stroop, kende a bisa ayera ku anke e sa ku Jurison Profar no ta hasié pa publisidat, pero tòg El a kier a pone e spotlight riba e hoben aki ku ta hunga den beisbòl di Grandes Liga, ku ta forma parti di ekipo di San Diego Padres. E ta bisa ku Jurison Profar, aparte di a yuda e muchanan di banda bou sumamente bon pa lokual ta trata material pa ku beisbòl, el a hasi algun gesto tambe di entrega algun pakete tambe ke men di E pueblo di Banda Bou sumamente gradisido ku Jurison Profar, mas ku klaro mi sa ku Jurison no a hasi e obra ei pa haña publisidat, pero mi a haña ku nos hendenan mester sa ku tin peloteronan profesional ku ta hasi bon obra, segun un di e dirigentenan di Banda Bou ta bisa. E ta bisa asina. E konosido mucha di Lagun, Sherwin Stroop, ruman di Randall i yu di Julia Stroop, a bisa ku Jurison Profar a yuda en grande i e muchanan tambe a keda sumamente kontentu. Bo tin un bista di Jurison Profar pará, bo tin ku busk'é meimei di tantu mucha ku el hasi kontentu na banda bou. Ki grandi Jurison Profar, e segunda base nobo nobo di ekipo di San Diego Padres. Mas ku klaro. Ui ui ui. Ai ai ai. Amba ta ta sente kosnan bon tin ora ku tin ku pasa. E loke Jurison Profar a ke hasi pa e muchanan di banda bou. Mas ku klaro. El a duna klínika, el a sòru pa nan haña material i el a traha pakete tambe pa bários famia pa nan por haña. Ki grandi bo ta, Jurison Profar. Pendiente pa masa pa locual ta trata deporte, mas cu claro, palabra di siman, aha, e normal nobo. Porque e ta e normal nobo. Sa kico ta e normal nobo? E reglanan cu tin awor aki. pa ku deporte. Despues di Covid 19 ki ku a suavisá poko aki bandanan pero awor e palabra keda e normal nobo. Federashon di Sòftbòl ku programa adaptá pa 2020. E Federashon di Sòftbòl rápidamente a hasi adaptashon nesesario, asina di Kòrsou, kòrda bon, di manera ku aktividatnan dje deporte por kuminsá. Segun e direktiva trese dilanti, despues ku gobièrnu di Kòrsou a informá riba e deseskalashon i ku deporte kompetitivo por tuma lugá, mesora direktiva di Curaçao Softball Bond a pone un reunion ekstraordinario via video call pa por diskutí e posibel senarionan i wak kiko esaki por nifiká pa sòftbòl di Kòrsou. A base di e senarionan federashon a traha un kalendario adaptá pa 2020. E kalendario adaptá ta konsiderá tur medidanan aktual ku gobièrnu a stipulá, tambe situashon finansiero ku pais ta bibando aden. Direktiva di Curaçao Softball Bond a disidí pa organisá un kampeonato adaptá pa por baha e gastunan i tambe tur organisashonnan lo risibí un protokòl pa e normal nobo. Kòrda bo e kos yama e normal nobo den sòftbòl. A kanselá tur aktividat i klínika di picheo i bateo ku tabata planiá. Tambe a anunsiá anteriormente e kampeonato internashonal ku mester a tuma lugá e aña aki tambe a keda posponé pa 2021. E kalendario adaptá di e Federashon di Sòftbòl di Kòrsou 2020, ku nan ta yama Vershon Covid 19, ta komo siguiente, 27 di mei, Reunion General Anual 2019 preselekshon pa direktiva nobo, 10 di yüni, Reunion ekstraordinario pa protokòl normal nobo pa ku kampionato, 26 yüni apertura di kampionato hubenil, tende bon, 26 di yüni apertura di kampionato hubenil. Ya na Kòrsou, 31 di yüli klousura di kampionato hubenil, 21 di yüli ta ranka sali, kiko esei? Reunion tékniko kampionato maskulino i femenino klase A i dòbel A. 21 di ougùstùs apertura di kampionato maskulino, femenino klase A i dòbel A lo hunga kampionato adaptá. 14 di novèmber klousura i entrega di premio, esaki di parti di Curaçao Softball Bond. E bòm di sòftbòl di Kòrsou ku e normal nobo pa sòftbòl ranka sali na Kòrsou. Tantu hubenil, klase A i dòbel A ta bai ranka sali próksimamente na Kòrsou. E normal nobo, esei ta e palabra di siman. Ai ai ai, ya pa bo tende e palabra, bo tende e normal nobo ta ora ku tin un kantidat di regla ku medida ku asuntunan. Prome ku kosnan ka sali. Uhm. Wèl, wèl. I mi por bisa bo tambe ku otro siman Major League Baseball ta prepará pa entrega di plan di komienso. Sí, nan ta prepará pa entregá e plan di komienso. Ya, oke. Esei ta otro siman ku Dios ke. Major League por Baseball, MLB, por eliminá replay pa temporada 2020. Men di temporada 2020 kisas lo no ta bai tin replay. Uhum. Tur hende tene bon na cuenta. Por, mi bisa cu ta bai haci'e, pero por elimina replay pa temporada 2020. Mientras tanto, uhum, Bundesliga ta e prome liga grandi Europeo cu ta continua. Esaki ta Bundesliga, Alemania, E liga profesional di futbòl aleman, Bundesliga, ta kla pa bira e promé liga di futbòl europeo grandi ku ta bai kontinuá ku su temporada despues di e pandemia di coronavirus, segun nan ta informá. E kontinuashon a keda konfirmá ayera pa gobièrnu aleman despues ku nan a duna lus bèrdè, green light, pa por kuminsá atrobe. Awe lo ta terminá e fecha ku e liga di futbòl aleman lo reuní ku den un asamblea general ekstraordinario. E fecha di mas trempan ku por skohe ta 15 di mei próksimo, pero alabes ta konsentrando tambe dia 22. Ya a sobra nuebe fecha mas pa e temporada. I tin un kompromiso pa terminá esaki dia 30 di yüni. Nos ta bai permití fanátikonan, nos ta bai, nos ta bai permití fanátikonan, ya ku na Alemania tin un prohibishon pa aglomerashon te ku dia 31 di ougùstùs. Bayern Munich ta komandá tabla di posishon di e liga ku kuater punto riba e su rival mas serka. E desishon tabata un bon notisia pa Bundesliga, segun nan ta informá. E ta asosiá si ku gran responsabilidat pa e klupnan i e empleadonan pa implementá e rekisitonan médiko i organisatorio den un manera disipliná, segun nan ta bisa. Asina presidente Christian Seifert a indiká. El a sigui bisa ku e partidonan sin fanátiko no ta e solushon ideal pa niun hende, spesialmente den un situashon ku ta menasá eksistensia di algun klup. Apesar di esei, esaki ta e úniko manera ku por mantené e liga den su forma aktual, asina Seifert a agregá. Pa loke ta trata otro lugánan na Europa, na Bélgika, Hulanda i Fransia a kanselá nan temporada di futbòl, miéntras ku Spaña, Italia i Inglatera ta sperando ku nan por kontinuá den yüni, segun nan ta informá. Ke men di Alemania ta e promé liga grandi oropeo ku lo kontinuá ku su kampionato di futebole. E alemannan ta bai kuminsá ku futbòl bèk na Alemania. Pendiente pa mas pa lokual ta trata deporte, Bayern Munich a yega na un akuerdo ku Leroy Sané. Leroy Sané, si, Bayern Munich a yega na un akuerdo ku Leroy Sané, segun nan ta informá. Mas pa locual ta trata deporte, deporte mi 94.7 tin exactamente cuarto pasa di 12 den su mi 94.7 Bos di Boneiru. Aha, ya pa bo sa. Mhm. Kwart over twaalf, cuarto pasa di 12. Mm, al, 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 al. Ya, ya. Dan ta bisa tambe cu Jorginho di Flamenco a muri di coronavirus. El a traha como masahista di Flamenco pa mas di cuarenta aña. Ya ya. Jorge Luis Domingos, conoci como Jorginho, a traha como paramedico pa e club pa mas di cuarenta aña a fayece consecuencia di coronavirus. Jorginho tabatin 68 aña di edad. E tabatin dos siman hospitalisá relashoná ku Covid 19. El a muri djaluna último. Ya. Mas di kuarenta aña trahando pa un ekipo, Flamenco di Brazil. E masahista aki a fayesí dor di Covid 19 na edat di 68 aña. Mas di deporte. Deporte mina 24.7. Sinta duro. Barcelona mester tene cuenta cu tin varios caiman tras di Lautaro Martinez. Sí, mane caiman na boca di riu. Aha. Ay, ay, qué mala es el caimán. ¿Dónde está el caimán? El caimán está de paso negra y no me deja pasar. Qué mala es, qué mala es. Tu chamo. Barcelona Den un lucha pa logra haña servisionan di e hungador Lautaro Martinez, mester tene kuenta ku tin vários ekipo, entre nan Real Madrid, Manchester City i ata awor tambe Paris Saint-Germain ta tras di Lautaro Martinez. Tur e tres ekiponan aki tambe ta hopi interesá den e atakante argentino di Internazionale di Milan. I esaki mester ta pone ku Inter no ta kore bai mesora di akuerdo ku un suma bou pa loke ta trata transferensia pa e hungadó. Di mes ya kaba ta papia di un suma supstansial, anto el a subi tambe basta haltu, awor ta papia di 90 miyon euro, awor ta papia ya kaba di 101 miyon di euro. Hesus sea! Unda Barcelona saka e plaka aki? Prome ta 90 miyon, ya la bai chei 11 miyon di euro kaba. Barcelona mester ta keda menshoná, Barcelona semper ta keda menshoná komo esun ku tur tempu ta keda menshoná komo ekipo nobo di Martinez. Ya. Ta asina ki ku e hungadó aki mester bin remplasá e hungadó Luis Suarez. Di otro banda ekipo di Paris Saint-Germain ku tin yen kapital, yen di kapital, tende bon, i nan mester di un spes, awor ku tin e chènsnan ku Mauro Icardi i Edison Cavani lo bai laga ekipo, ku nan tambe join e lista di ekiponan ku ta tras di Lautaro Martinez. Ay papa! Ay ay ay! Ya bo sa, Inter di Milan nan a sali riba 90 miyon ku Barcelona, awor ki ya kaba bira 101 miyon euro kaba. Ay ay, ke mala es, ke mala es el ekipo de Inter. No dejan Lautaro que se vaya para Barcelona. Inter sta de otro lado, el lado de mucha mas plata. Por la plata vale el mono. Entonces, aflojar Barcelona si quieren a Lautaro Martínez, por favor. Mm. Pendiente mamás, Bob el Comedulce Abreu, que cumpla Leones y Caracas, e ex big leaguer de béisbol de Grandes Ligas. Nan ta bisa e ex big leaguer venezolano Bob Comedulce Abreu tin deseo di cumpra e team di Leones di Caracas. Abreu mes a yega di hunga den ekipo di Leones di Caracas. E tabatin un trayektoria largo den beisbòl di Grandes Liga. Parse ku si e kumpra Leones di Caracas, ta e deseo di forma un trabuko, segun nan ta bisa, i bira kampion di e kompetensia invernal. Bob el Comedulce Abreu, listo para comprar los Leones de Caracas. Leones di Caracas. Párate quieto. Eterno rivalnan, Leones di Caracas y Navegantes di Magallanes. Mm. Ya bo sa. Fe ayer a bisa bo cambe cu Courtois a bisa ta un decision hopi malo pa nombra Barcelona e campeon nobo. Of e camp of mira Barcelona e campeonato 2020 pa nombra Barcelona di aki di e campeonato 2020 titular di Barcelona bira campeon e ora di di Spaña. Ya di modo as ku dos punto of un punto depende e desishon final. Ya e final decision si ta kita bay pasa. Ya sea Barcelona campeon of Barcelona no campeon echo ta ku ta Barcelona ta riba. Uhum. Na Belgica, Hulanda campeonato a vries caba. Alemania ta bay cuminsa. Spaña, Francia i Italia ketu bai ta pará. N tin klaridat ki ta bai pasa. T'esei ta e bèrdat sunu sunu. No tin otro. Ya ya. Mas pa lokual ta trata deporte, deporte mi 94.7 paste tambe ku el pistolero Suarez ta kla. Aha. El pistolero. Luis Suarez ta kla pa subi bek tereno pa Barcelona. El pistolero Suarez ta kla. Ya, e tin pistola armá kaba. Mm. Kla pa tira den gol. Den gol. Mm. No riba gol, den gol. Ya. Tira riba gol. No, tira riba gol, pa pasa riba gol no. Den gol mi ke tira. Wel, el pistolero Suarez. Luis Suarez. Nan ta yam'ele. El pistolero Suarez ta kla pa kuminsá hunga futebol bek ku ekipo di Barcelona. Arturo Vidal lo bai keda usá komo moneda di kambio. Men di Barcelona ta kla pa kambia Arturo El Vidal. Mas pa lokual ta deporte, Mbappé. Na e banda Paris Saint Germain ke mantene Mbappé. Pero Mbappé di esnan aki mi por firma ku Paris Saint Germain bek pero mi ke un clausula ku ora Real Madrid mester manda yama mi mi ta klap y mi por bay Real Madrid. Ta ken? Ta kon? Pero al bay al ta esei ta deseo di di Mbappé pa bay Real Madrid ora nan bisa nan ta klape. E clausula, el mester den su clausula ke firma ku Paris Saint Germain. Ya, e por bai ekipo di Real Madrid. Ya ya. Kosnan birando kayente pa lokual ta ta futbòl, mas ku klaro. Kalentísimo, kaliente kaliente. Uhum. Pa lokual ta ta bokseo tambe tin hopi bai bin over di bokseo, ken a train esaki, ken a train esaki. Andy Ruiz, Andy Ruiz lo ser entrená pa e famoso Eddie Reynoso. Konsiderá un di e mihó entrenadornan di mundu. For di Las Vegas, e bòsdó peso pisá merikano di orígen mexikano Andy Ruiz lo ser entrená awor pa entrenadó mexikano Eddie Reynoso, segun nan ta informá. Tabata despues di evaluá un kantidat di entrenador disponibel ku Ruiz i su ekipo di maneho a opta pa kontratá entrenador di Canelo. Segun nan ta informá, ta bon pa menshoná ku ta algun luna pasá Andy Ruiz a kibra relashon ku su entrenadó na e momentunan ei, Manny Robles. Segun nan ta informá, e man di Andy Ruiz lo ser entrená awor aki pa e famoso Eddie Reynoso. Eddie Reynoso tambe ta entrenador di Canelo Alvarez. Yesus sea! Párate kieto! Wow! Nan ta bisa ku Boone, kompañero di Cole den sekshonnan di bullpen. Uhum. Esaki ta New York Yankees, no? Di Tampa, prome ku weganan di spring training. Bo tabata mira e manager di Yankees, Aaron Boone, banda di primera base, ta keinta brasa i ta tira bala ku un di su coachnan. Loke nunka e no por a magina su mes ta ku dos luna despues lo el a keda yama pa realisa sekshon di picheo ku su pitchernan, segun nan ta informa. Aaron Boone, banda di primera base, ta keinta brasa i tira bala ku un di su coachnan. Esaki ta beisbòl, ekipo newyorkino, New York Yankees. Yankees, Yankees, si, si, Yankees. Hopi hende Yankees, no? Yankees ta e ekipo ku tin mas Serie Mundial ganá. 27 Serie Mundial ganá. New York Yankees. Uhum. Ekipo di den Bronx. Ta bo sa? Párate quieto. Ora tin exactamente 25 minuut pasá di 12 den studio di Mina 24.7. Bon, tòg despues ku nos a tende ku a suavisá e medidanan un poko pa lokual ta trata e parti di e medidanan ku ta tin, tòg ainda deporte por ta sinti mashá ku federashon ta bin dilanti i duna nan banda di medaya. Ya. Masha poko bo ta tende ki ta bai pasa manera Kòrsou ta kuminsá ku su sòftbòl hubenil, e ta kuminsá ku su sòftbòl A klas, e ta kuminsá ku su sòftbòl dòbel A, tantu maskulino komo femenina, femenino, perdon. Ta bon tambe pa dirigentenan sali i splika despues ku medidanan wòrdu suavisá kiko ta bai pasa, ya. Kiko ta e kosnan ku por spera? Òl bai òl, mente sano bo ta haña den kurpa sano. Anto ki ora bo kurpa ta sano? Ora bo ta hasi deporte. Anto ta bon pa sali splika di e diferente rama di deportenan. Despues di suavisamentu, despues ku a deklará ku Bonaire ta liber di coronavirus. Kon nos ta bai kuminsá pa ku nos deportenan? Nos tin futbòl pará, nos tin sòftbòl pará, nos tin biliar pará, nos tin bolas pará, nos tin tènis pará, diferente otro rama di deporte, vòlibòl pará. Kon nos ta bai kuminsá ku nos deportenan aki na Boneiru? Sumamente importante pa sa. di e parti ei, di parti di federashonnan ku tin mas ku klaro. Mientras tanto, nos ta lora pasa banda e vèlt pariba na Rincon i nos ta mira ku e ta keda nèchi. E ta keda men ta bisa shi pompoloi. Un tremendo trabou hasi pa e muchanan di La Fama, e muchanan ku fama. Ya, e bar a keda nèchi, kolónan di e bandera di Rincon sumamente great i muchanan di La Fama sigui ku e bon trabou. Nos ta kontentu kon kosnan ta kana pa lokual ta trata e vèlt pariba i ojalá lo haña un forma pa asina ei sera e vèlt tambe ya evitá ku outo por subi riba dje pa asina poko poko tur kos ta bai tur kos por bin di gòlpi men ta poko poko ta bai ya i fe ora aki ya kaba mustra un kambio grandi na e vèlt pariba na entrada di Rincon di parti di muchanan di La Fama. Muchanan ku fama, mas ku klaro. Praktikamente den rekta final di nos edishon di Deporte pa awe, ekipo di Chicago Cubs i Baez a wanta ku negosiashon di ekstenshon. De mihó hungadornan ku tin den beisbòl di Grandes Liga awe ya pa Javier Baez, ya. I e ta hunga pa ekipo di Chicago Cubs. E segunda base Baez. Pendiente pa mas? No, pendiente pa mas no. Pendiente pa prácticamente nos pone punto final nos edicion di Deporte pa awe. Ora cu nos yega net net mitar di uno den su animina 24.7 djis aki rato tin Norwin Concepcion Willem. Hahay! Ta ken tin awe pa lo ot? Awe ta Nadine Emerenciana di Punta Blanco Chicken Farm. Sei ta seca Norwin Concepcion Willem awe. Anto bo ta bay tende ta con nan ta haci cu sobrevivi temporada dificil cu tur comerciante practicamente ta pasando den dje na Boneiru ora cu e coronavirus a cambia panorama completo di e parti di comercio di Boneiru ya panorama completo completo cambia door di e covid 19. Bon, Feliciana bai tira un tek mashora. Mashora Feliciana bai tira tek. Sa Feliciana lo bebe awa pa pa traha, meko kamel. Si, meko kamel si, lo bebe awa pa traha. Pero al be al, nos ta bai ku nos kasnan komersial ku ta hasi deporte. Mil 24.7 posibel ku ta Wataria Burger. Klaro, Wataria Burger, parate kieto. Sa Wataria Burger, bo ta kome bo burger dushi asina aki, juicy. Mm, si. Anto bra, mira aki, bo por bai awe, ku ta djaweps, bo bai mañan djabièrnè, bo bai djasabra, anto bo ta bai djadumingu di mama bo ta bai Wataria Burger. Parate kieto. Si ora mi puntra pa bo, nan di bo ta bebe awa, mi ku kamel pa trae, lo ta kofi bo bebe. No ta bai ku kasnan komersial ka, mi ta ariba bati. Si, si. Anto bra, òl be òl. Ke men di bai ku mama no. Si si saka mama bisa mama mama ban dal un buelta den playa anto bo ta bai Wataria Burger. Dia di mama si dia di mama si no. Si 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 habri sigui mester sigui si si. Laga esnan ku ta pafó keda pafó esnan ku ta paden keda paden pero bida tin ku sigui aki den. Aki den si si korekto. Kon ta ku Glenn bo bo ta ni Glenn bo a manda buskuchi si bo a manda buskuchi p'e. E ta den kuarentena solo pa Glenn awo e lo skuchando hoy solo pa Glenn Kit Albertina pronto nos ta rabia ay Glenn bo rabia awo si si Glenn kiko nan puntra bo bisa si mane karawachi di kiko nan puntra bo bisa si i wataria burger ta warda mama abo ku bo mama ya ku bo ruman muhe. Ku su yunan, ku bo yunan tur bin kome i saboriá e dushi burgernan ku nan prepará tur dia i muy espesialmente djadumingu ora ku ta di mama, ya Wataria Burger ta warda bo bin kome burgernan sukulento. I tambe nos Fernando di Carniceria Latino, klaro no, bo mester sa djadumingu awor mama ta drenta kushina, no mamai ta drenta kushina, no no no, djadumingu awor ta e painan tin ku drenta kushina, si si, anto bo ta bai bo ta kumpra bo karni stoba, ya, bo ta bai stoba. Carni stoba, bo no sabi stoba, bo ta dreche bon, stob'é, un bere batata den dje, etcetera, babababab, aros, un homber ta duna aros un tiki coló, asina bo ta corta kòpslag, Bo ta kòrta tomati, bo ta kòrta kònkòmber salada, bo ta drecha un salada chikitu tambe. Anto mamai ta kome dushi e karninan kumpra na karniseria latino. Anto ba si dja djasabra bo ta kumpra e ribs ku e galiñanan, klaro no. E siman aki ta dos sena ta bai kome ribs ku galiña, no, nan ta bai kome galiña. Maria Yanga ku Sisi Clarenda ta nan te esunnan ka gana pa nan kome galiña e siman aki. Bispu di di mama na carniceria latino galiñanan juicy juicy. Taba regala nan no. Si si e biaha aki bisa ku ta Feliciano a regla bo sa bo sa bin tuma. Bon? Duru. I tambe ta si New World Supermarket treka Long Chun Chang Seng bo mesa Cruz ta bou bon por hasi regalo grandi beneden. Bai New World Supermarket bo ta compra di ko den reki si bo ta compra di ko den reki ya bo ta coge un caha chikito bo ta pega manera papel di regalo asina aki bo ta hinca e konan den dje ya bo ta pone riba mesa djadumingu mama ta lanta aña ya e ta haña su boter di di biña si Malaga. E ta haña tambe su bleki roibits, su bleki pitikua, e ta haña su bleki zwan, esun tambe de kame kuentro mi yo, corn beef, harin funchi, corn beef, harin funchi, si si si, esun gei, si, esun e promasa, e ta masa, si si, nos tin, masivo, si si, anto bra. Tambe bo ta pone tambe bo mesa, bo ta kumpra un bòti juice aseka, bo ta kumpra un cola, pasobra ku e mama ta keda kontento. Bai New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng, bisa mi a bin buska un par di koki pa bo traha un pakete chikitu pa mama. Si, por, por. Ba, e te, ta e atenshon, e, e, e te esei ta importá. I no ta importá ku bo a kumpra outo, bo a kumpra fishidèl, bo a kumpra wasmashin, no, ya, e kos por ta chikitu mes, pero bo a kòrda, basta ke t'ei. Ya, New World ta ofresé e parti ei tambe, mas ku klaru. Nan ta bende tayer, nan ta bende bentana ku porta di aluminium, nan ta bende tambe tegels, tur esei bo ta na New World Supermarket. I tambe Ackerman Auto Supplies, nan tin Hyundai na gran kantidat, modelnan 2020, nan tin Ford tambe modelnan 2020, nan tin Mitsubishi tambe na modelnan 2020, mas ku klaru. I Ackerman Auto Supplies kere mi ruman, nan tin un garashi tremendo. I kisas, ya, masha dia bo ta keda kumpra un outo, no masha grandi, un outo Grand i10 nei, pa mama, pa mai, si, tan tine pa bo, si, por, por, por. Just regel tur kos, hiba e plachi numernan si. Nan ta hisa buta mesora, nan ta shine e outo, pone parti pafó, bo ta yega e outo pone parti pafó dilanti e negoshi. Pa bo sa ku e outo e dia ta bai, e ta bai. Su doño ta wara yega busk'é. Anto esaki ta Ackerman Auto Supplies. Mas ku klaro. Shete uno shete ocho i seis seis shete. Cha di Ackerman mañan mi ta pasa tira un wega di dominó. Ya, sapato ta kai mañan ku Dios ke. Tin modo di hasi. Hahaai. I tambe JC Herrera, bo mesa selebrashon e dia mama bo bai sin e serbesnan ku tur e kosnan ku JC Herrera ta ofresé bo. Amstel, Amstel Bright, Heineken, Zulia, Ponche Bonaire, Juice Everfresh, Climax, e energy drink ku nan tin. Nan tin tambe pa bo e San Pellegrino, tambe ta di nan. Ta masha hopi kos. Mi ke mandi ku e koyei serere so ba yena dje kaba kompadre. Ba yena dje kaba tur hende pa pa tur hende tin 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 algu. Si si ta masha. Mas mi bai menshona kuantu koyei serere ta ofresé ruman. Ai tur e otro propaganda ki ta pasa. Ta p'esei mi sa bo bai yei serera bo mesa. Buska bo konan pa bo san selebrá di mama aki trankilo si mester pa pa ko grandi bo sa tin verdriet rònt mundu ko chikitu mes den famia t'esei ta Jaycee Herrera danki na nan tambe ke malta ke vita mal tambe ku nan ta ofresé e deportistanan di luna tur luna tur esei ta di Jaycee Herrera i tambe Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto spark plug platina condenser beren puntias Napa ta keda Napa Napa Auto Parts. I no mi lubida e mihó seta pa she motor ku ta Valvoline di Napa Auto Parts. Special Security Services tambe ta huntu ku nos. Special Security Services, servisio di seguridat tur kaminda e partinan di Special Security Services mas ku klaro. Hibamento di plaka ta nan spesialidat. Ya, nan tin e truck spesialmente pa hiba sèn. Tur esaki di Special Security Services na kaminda Noord Nikiboko. I Weima Boneiru ku su fèr Valspar. E tremendo fèrf aki ka yega i a pega Valspar di Weima, ruman. Bo por keda sin usa e kolona di Weima. Su Valspar, e fèrf ku ta pone bo bria ora bo hunta riba un raya òf riba palu òf riba loke sea heru ku bo ta fèrf, Valspar ta keda Valspar ruman. I nan tin ròlkwast, nan tin blòkwast, nan tin karetia, nan tin tambe e terobon merikano tambe ku ta kleef asina bon, adhesive, tremendo. I nan tin tambe e Good Luck Key ku nan ta traha tur tipo di yabi. Nan tin tur tipo di power tools ku ta zaagmachine, boormachine, klopboormachine, grinder, ai, schuurmachine, ai, masha hopi kos mes bo ima te amo. Bout ku mur, tur artíkulo pa gas ora bo ta instalá gas. Kiko mas bo ke? Ta Weima bo tin ku pai. Weima ku osi na kabes, nada, nada no por bai robes. Niks, niks. Klaro, Weima, Boneiru. I nan ta mester tur e mamanan un felis di mama djadomingo awe nan di Weima ta desea tur mama esun di Ruba tambe esun di Kòrsou tambe tur den ABC aki ta desea nan un felis dia di mama nan di Weima Boneiru Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador seka Dani bo mester tamo pero aki Loteria Spa Boreal awe si bo ta dal nan duru. Pasobra ya bo a pensa e number kaba bo dal nan bo kumpra un kopa mamai. Si, un kopa pa mamai. Ta solo pa mi mama na kasa ya ku ta den sintonia, mas ku klaro. Anto bo ta kumpra bo number awe na Weima. No, bo number bo ta kumpra na Loterias Pavo Real. Anto bo ta bai Weima bai kumpra e fèrf for bo gana. Klaro, anto esei bo ta kumpra na Loterias Pavo Real. No lubida ku esun pega ku pach, el a abri kaba. Si, si, serka Shanelis Kroon. Ei bo mester ta. Den solo pena di Loteria Spavo Real rond Boneiru tin Loteria Spavo Real. I tambe Pump Station Rincon ku algu nobo, zeta pa motor. Motor di gasolin bo tin, motor diesel bo tin, nan kabi risibi zeta pa motor. Ya, bai buska bo zeta pa motor, kontrola bo zeta. Pasobra bo mester sa un motor sin zeta den dje ta risiko ke ta jam. Si, si, bo sin zeta no. Anto kambia zeta na ora tambe. Si nan bo mira e zeta y bo saca e penchi mira ke ta preto ya mane petroleo cambie pasobra e ta bay pompa e motor anto e ora bo tin bay na unda na pump station Rincon cu nan ta bende zeta pa motor diesel y tambe gasolin nan ta warda bo na pump station Rincon bin tank trankilo trankilo suavecito y tambe fabrica di bloki Valentina. Sa bloki pa bloki tur bloki ta bloki. Bloki kuater, bloki seis, bloki ocho, fabrika di bloki Balentina kompader. Pero pa lo wòt bloki trakinan, bloki trakinan kompader. E sèn mester keda drai akinan, ta ki sèn mester drai. Sèn por sali bai pafó. No! Sèn mester drai lokal. Kos ta malu kompader. Anto ora kos ta malu, fabrika di bloki Balentina. Ta aki bo mester kumpra bloki. Klaro. Anto Balentina ta ofresé bo kantidat di bloki. Balustrada, kabesia pa pilar, kabel plat, tur esakinan fabrika di bloki Balentina, mesi beton, banki beton, baki mata. Fabrika di bloki Balentina ruman. Un koe bisa bo, tin hopi fam ku ta kaba ku ina, manera Albertina, di nos amigu Glenn Albertina. Tin tambe Paulina, di Eric Paulina. Tin tambe Martina, ya, di papi Martina. Pero esun ku ta kaba ku ina ku ta di bloki, Ta Balentina. Ya bo sa. Nan ta mester tur mama un felis dia di mama djadomingo awor. Nan di fabrica di bloki Balentina, Punta Blanco Chicken Farm, djis grato Nadine Emerenciana. Cerca Norwin Concepcion Willem e ta esun cu ta maneha Punta Blanco Chicken Farm. Y djis grato e ta ahi den studio y mas cu claro e webonan fresco. E webonan cu tur dia ta fresco ta esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Ya. Bon por lagi keda sin cumpra webonan di win compadre. Pasobra awor aki ku kos ta un poko bururu barara, ya, e sèn mester drai na Boneiru. Ante e webunan di win bo sa sigur ku nan ta fresku, ta djaki nan ta, ya. N ta koko a drumi den cooler bo no sa kuantu dia largu. No! Djaki nan ta. Anto kumpra webunan di win. Kaska di e webunan di win mester ta bruin si. Webu ku ta blanku si, mi no ta dabo garantia nada. Pero punta blanku chicken farm ta di win. Ok. I tambe nos tin tambe di Auto City BV, Auto City BV ku Honda, Chevy, Suzuki i tambe Isuzu. Ba kore den un pick-up Isuzu kaba, ba mira kon forsa e motor tin di un Isuzu. Mi ta rekomendá bo bai Auto City. Bisa nan tende un kos aki, mi ke tira un kare di prueba den un Isuzu, ruman. Lo nduel bo, ruman. Kere mi lo nduel bo. E mihó motor ku tin di diesel, liber pa liber, kilo pa kilo, ta Isuzu. Isuzu tin un tremendo motor, ruman. No den pick-up so ku nan ta bende, asta den heavy equipment. Isuzu ta hinka motor. Isuzu, kere mi. Anto esei ta e diferensha entre Isuzu i otro pikòpnan. Bisa nan, Nan un dal un kara di prueba na Auto City. No lubidá ku Honda, Chevy i tambe Suzuki tambe ta na Auto City. Nan tambe desea bo felis dia di mama. Djadumingu awor den di Auto City Boneiru.